Já, komi, síðast í fyrstu þremur leikjum, gánaður. Þetta flott maður, við hérna geti ekki verið betra fyrir það að vera með fullt hús, en síðast í við tökum það. Hvað hérna, hvað að valda? Þetta svona allt öðris í spilamennska heldur hjá okkur á síðustu leikti. Það bara komin meiri fótbolt í liði og hérna, menn að spila boltanum hratt og örglega. Þetta meira svona sóknar þengjandi og hérna, já, menn eru, þú veist, menn eru bara betri í fótbolta enn í fyrra. Og kannski betri æfingu, svona betra svona formi. Já, við erum betri þjálfaðar heldur í fyrra. Já, að vísu, við vorum alveg í hörkustandi í byrjunni fyrra, en hérna, við erum betra fótboltastandi núna. Það eru munur á að vera í góðu standi og fótboltastandi. Nákvæmlega. Hvað hérna, hvað finnst þér völlin? Ertu frekar að vera hér eða Laugardalsvelli? Ég vil vera hér. Bara, ég ekkert meira það að segja. Þetta frábært að vera hérna og hérna. Já, loksins alveg heima allir. Já, Linur, til hamingju með sigurinn. Hvernig hérna upplifðu þú leikinn? Já, bæði góður á slæmi kaflar hjá okkur. Við vorum kannski ekki alveg jafn flottir eins og við ætluðum okkur að gera. Vorum svona einhvern veginn heilstiftur á móti Þrótti, en í þessu leik fannst mér við vera svona kannski ekki alveg í takt, en sigur í dag, góð moment í leiknum, skiluðu okkur því og hérna, og við heldum kannski vel í vörninni þó svo og kannski heppnir á vissum tímapunktum. Það er nú flott að geta unnið 3-0 þegar það átti ekki þeim besta dag. Já, í raun, ég held að sýni bara svakalegt styrkleikamerki að geta unnið 3-0 og haldi hreinu og hérna, þrátt fyrir akkurat eiga ekki okkar besta dag. Ég held að það sé svona kannski ávísun á eitthvað betra heldur en mögulega gerist í fyrra. Það er svona stígandi í þessu. Hvernig séð þér svo framhaldi? Bara upp á við. Það er eina vitið. Ég held að það sé eina leiðin sem við stefnum á og það er ekkert að Selfossleikur var kannski svona okkar svona leggsti punktur í þessari deild, en þarna af þessu leiki sem við erum búin að spila í þessari deild, það viljum ekki upplifa aftur og bara byggja á hann og það sem við erum búin að gera vel. Flott, takk.